Os presento las canciones de Guinea Ecuatorial que tenían que ganar un Grammy Award. Esa vez he traído 21 discos. Es parte 1. Llegaremos incluso a la parte 10. Vamos a empezar con Joshua, Te fallé. Tantas promesas, tanto que juré. Tanto prometer que no te fallaré. Juraba que nunca te haría llorar. Tu felicidad era mi prioridad. Pero te fallé. Y ahora no hago más que llorar. ¡Ay! Cuando yo pensaba que Dios existe. O sea, esa canción yo creía que la cantaba un latinoamericano. Me dicen que es un guineano. ¡Qué orgullo! Tú te relajas. Estás bien, te sientes bien. Música. Antes de continuar, uno, DJ Roger y a todos los que tienen disqueras. Nadie tiene que volver a cantar en vuestros estudios diciendo choradas. Hay que denunciar al que viene a gritar o decir tonterías en la boca. La música es fuente de vida, es como el agua. Todos los DJs, o sea, operaciones de sonido, vulgarmente, operadores de sonido, vulgarmente DJs, hay que rechazar a todos los que vienen para cantar tonterías. Si uno canta groserías, que esa grosería tenga tema, como taola mesam, como un loño, no tonterías vulgares, que tenga tema como va a decir tu novio, y que tenga jergas, modalidades lingüísticas específicas diferentes al lenguaje común. Música es vida. Vamos a seguir, porque cuando yo sea presidente, los operadores de sonido, muchos vais a ir a la cárcel, los que permitís que la gente venga a decir tonterías en vuestros estudios de música. Vale. 2. El Fidel. Mayon, mayon, ayo mamá, ayo. Inene ma, sini sentana, televisión Guinea. Santo Tomás de Aquino, tercero de Esba, joder. Y después alguien dirá, no, no se escucha lo que tal dice, la música no tiene frontera. Mirar a Diamond, Plathmon, Fally Ipupa. Lo único que falta es la gente que toma eso en serio en el Ministerio de Cultura. Punto. La música no tiene frontera. Jimmy, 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 allá, allá, allá. Lo escuchamos, montón de canciones. La balada de Gustavo Lima. Tú no comprendes nada, pero bailas. ¿Vale? Elenita. En esa canción ella dice, bueno, habla de los hombres que hacen promesas falsas y después no se casa contigo. Ah, no. 4. Isabel Oblum. Ella habla de los hombres que abandonan los embarazos. Y su mamá la critica. De hecho, pregunta a su mamá, ¿qué quieres que haga si un hombre me ha abandonado con el niño? Ngama bay mana biya mana fama ligi mabolo mote tam ama mayon enyo wayini maboya ama maon ama maon ama mayenyo wayini maboya. Quinta canción, Vidal Video, o bonita, corrupción de las suegras, ¿no? Cuando es un pobre dicen que es menor de edad, pero cuando tiene dinero, menor de edad ya no existe. Menkiyango zomana o bonita ngana vichang awomi bu yaminio me benymende abumasi ye amenkiyon mene li aludion ikpade ne me veon me kambo zam. Sexta canción, Abuso Man. I wanna get to in my room. Tibo one. Tibo one nigga mene grande. Rafael Maran Sabi. Angel Glamour yo. 7. Narkelipana. Angela, let's go to the club. Bajaremos botellas, baby, at you know.
Canta amigo, canta remix. Chico B, SAL y Negro Bay. Si ves mi Range Rover en la board sabrás que estoy aquí. Todos pelean por entrar, dejan pasar a Chico B. Soy autoridad, el motivo de tu soledad. Cuando tu chica ya me ve, ya no te quiere saludar. Cuanto más dinero ves, más problemas tienes. Con muchos bienes, te olvidas de dónde vienes. No me gusta. Eso lo dejamos claro. Métete con mi familia y lo pagarás muy caro. En USA, soy enano engineer, soy muy alto. Para estar donde estoy tienes que pegar un salto. Yo tengo cosas that you never see before. Y Negro B entra. Oh, el negro yo. Os acordaréis de mi santo nombre. En ese tiempo tampoco comprendí español tanto, ¿eh? Acababa de llegar de Guinea. Y la décima, Diamante Negro, es Coupé de Calais. Coupé de Calais hace que las chicas muevan las partes íntimas tal. La música entra, está bien, como si vas a ser presidente, ¿vale? Está bien como si estás arrascando las partes íntimas. Coupé de Calais na boda fo babina bololo. Coupé de Calais na boda fo babina bindunga. Osugu bololo esimane maye. Onena fogo bololo esimane maye. Azige ne zamanu we kwi president. Ne zamanu wa ya emitan de dan. Un décima, Texon. Los chicos que suelen ir a estudiar fuera te hace la promesa de que se casará contigo. Cuando vuelve se casa con la otra. Yema boa bene mamanga ding estudiante. Nyemboro majingo. Yenyema liga na ke ban. Yenyema liga na ke ding. Yenyema liga na ke ban. Don't fail, boys. Say hi. I'm so fly. You already know. So enemies wanna see me down. I'm so high. You already know. Lo que me hace especial es que lo clavo como un grande. Yo no soy de esos que solo hablan de diamantes, que si no me faltes, que si mi coche es grande. En cada 10 temas solo hay 3 interesantes. Luego se sientan, empiezan a hacer críticas cuando ven que destacas de ti, ya crean polémicas. Son maricas y sé que por mí flipan. Hablan demasiado porque las bocas les pican. Yo paso de esa bulería, solo soy un mensajero, pero antitonterías. Muchos me creen grandes, si me ven fliparían. Ese nano si rapea, así seguro que dirían. Ya cuando yo pensaba que Dios existe. No. 13. Fénix. El mismo francos en diferentes bolsillos. Algunos fuman, les admiran, otros fuman, son macacos. Hay putas que me he follado y a las que follaré. Mi padre me dijo, no pares o no parar. Ah, no, malabo vos. Candy, de Ronnie Blaski. Los chicos que tratan mal a las chicas. Después, cuando la chica ya se va, es cuando se da cuenta que he perdido a un tesoro. Nadie sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Bina buena bimisen. Venía jing wanumbo. Ave bia wabikanan. Meye mabentere binga. Vombo ezian sanowa. Yuma hamor del barrio. DDS Vanilla Car, I'm sorry. DDS Anfibio. Sin mí. Ah, Madre Catalina Bata. 18. Dime si estás con él. Yo nunca volveré. 19. Bang Bang de Lil Jojo. 2504. No sabes si vas a vivir mañana. A todos el cementerio nos llama. Kelly de Romy Solov. Corrupción de las suegras. Las suegras no permiten que cuando eres pobre, o sea, no te den bien cuando eres pobre. Ah, no. La música. Ay, no. La última. Clan Rojo Negro Bailil Chamotam. We are the one con Quinta. We are the one, we are the one, we are the one. Mekimo emo mananyu ita ben besra nimisin. Clan Rouge Negro Baby Son bezo manevin me beg vomullo. Así que pasaremos a la segunda parte. Pon en los comentarios cuál de las canciones o cuál canción te ha parecido mejor. ¿Cuál de entre estas? Elige 2 que sí merecen realmente un Grammy. ¿Y cuánto dinero tenían que pagar al artista?